¿Qué vas a hacer? ¿Estás haciendo fuego? Sí. Estoy Dale. haciendo mientras... Cuidado el fuego, Corre, salí de ahí que te vas a quemar. Correte de ahí. Se prende este fuego. Sí, salí. Bueno, basta, no echamos más, ¿Escuchaste? Me gusta esto. Me gusta esto. Bueno, pone Tommy eso y lo último, va. Y un poquito de esto. Dale, Tommy. ¿Pero qué? Echa eso y ya está. Lo último. Pero no metas ni la mano porque Te vas a quemar, Lo tiro. Basta, Pepo.